사전에 저거. 뭐게? 또 사니까. kami sini asisten komandan dari tangnai tako markasing jomatiani family o pai shop paike boni family somai kolrok salaika kisa nangmani amoro paine salo to makhaini nangnai om hairong tuiwi songoro paiwe amon sini edisi hafang te sini mothani hoite jeng boni family no je chokmani jeng je chokmani chubanai te je markasing te kiron jomatiano koknai butharnai boni just bono punishment onani bagoi te justice sanani bagoi jeng logeronai je manya saktani ke opradi no jeng saja maroni nangnai je lai thangnai ro jeng nokha kabangma no chini omahai tiprasa officer no kogmani sukram deborma koi butharjaka boni office o tongmani no taksu jora saja maya omahai khene kabangma incident ongoi thangkha pheba jeng saja mamani taksu jora noya nene bichoji deborma sal katang butharjaka saja maya siring ongoi thango nge tini bhaine jeng sini officer kaham khoroksa tongmani nene bono bhaine sal katang koi butharu boni loge tongnai ro jowan ro nge omahai gotna sini tiprasani bisingo cholei tongkha hengke jeng thanchang maya hengke phaine chalobo omahai ungnai hanibangoi jeng tini chini mothani hoite chini bubagrabu barbar no sai tongo omo jekpha no o oparadi no sasti ronani nangnai boni bagoi jeng strongly boni family ni loge tongnai chara triprasa boni family ni bhaine jeng borok no je jeng chokmani nangmani suk suba maya phane je jeng chokmani jeng subanai haihni bubagrabu agene saklai rokha finally jeng omono sani musuphio justice jeng manani nangnai joto tiprasa jeng thancha ongoi basanani nangnai